Oh, bangga lom. Deungon ijak u rumoh cowok sinyak, geutanyoe ureuëng syik ka meudukung aneuëk lam program zina. Lôn ulang. Bék laan pacaran meutunangan han jeuet jak u rumoh. Nyoe ka jeuet tunangan, nyang hana tunangan piléh ho dulu. Jak u rumoh jak that uroe Minggu sikat trok burông nyan jak cok aneuëk tanyoe. Su ijak ngon Honda Raya su nyang brrrr. Brrrr. Trok keu rumoh, tet, tet. "Assalamualaikum." Geubeudôh mak, "Waalaikumsalam." "Ya Allah, nyak Fadli ko." Peue na aneuëk mak na Fitri, fit, fit. Bang Fadli keu mamak peugah si adék Fitri geusiap-siap. Beudôh manoe-manoe sôk bajée, "Mak izin bentar." "Ho jak aneuëk?" "Mak lôn jak Sigli siat, jak peugah laptop. Laptop kakak ka rusak." Beudôh ék Honda Warrior ceudet, inoe taceudet, trok keudeh hana mungken meuceudet lé, ka meuceudeut. Karena Honda Warrior nyan han jeuet taceudet, mak, karena sila likot manyang, sila keue miyueb, meujungkat teuh. Maka ujong-ujong payah phang. Watée taphang likot Honda Warrior nyan ubena jén burông keunan bak Honda nyang meutepat. Aneuëk inong leubeh manyang bak aneuëk agam, aneuëk agam leubeh miyueb bak aneuëk inong. Nyan lagée nyoe posisi jih. Nyan meunan. Inoe ulée aneuëk agam, inoe ulée aneuëk inong. Nyoe teukeudi rem Honda, peue keunong bak ulée sigam nyoe? Inoe hana teupeue. Sesuatu yang berharga bak tuboh ureuëng inong keunong bak ulée ureuëng agam, kon lagée keunong setrom listrik bak ulée teuh. Drrrr, beuna-beuna. Brrrr. Ya até sigam nyan pat kupeudong. Ya até sinong nyan han geupeudong-peudong. Beudôh jak duek lah keudeh binéh laôt u teumpat nyang agak romantis. Kalon nyang na jeumbatan cinta beuntuk love you. Alamak oi. Nyang khem-khem nyan peungalaman ah. Beudôh jak duek bak binéh-binéh laôt, u teumpat nyang paleng lagak ka mulai. Dikala meusapat dua droe, sidroe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam nyang kon mahram, nyang keulhée datang beunama Akwar, aneuëk Iblih, salah saboh beunama Akwar. Peue buet Akwar? Ipruh bak keumaluan ureuëng agam dan ipruh bak kudok ureuëng inong. Duek dua, pulo agam meuuleue bacut. "Adek." "Ya, Bang." "Coba tengok tu ombak. Tahu nggak apa beda adek ma ombak?" "Nggak tahu, Bang." "Ombak bicah di pesisir pantai, adek bicah di hati abang." Ah! Nyai sinong nyan teuh lagée nyan neukira yue bulée geutiek idenden meudeh. Pajan teukeujot watée ka lheueh babak penalti, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Barô klik, "Abang jahat." Kupeue lom? Ka jeuet meunyo agam gét akai, item tanggong jaweueb, meunyo agam brok akai. Salah droe keuh, salah droe, ilong kulakée, kah kupeugabi. Soe bangai dia meunan? Woe u rumoh ka teuklik-klik, pakon nyak ka klik. Hana teukon pih. Pak kawoe, ka lheueh kupeugah bunoe kon kok peugah laptop. Man soe peugah, i Fadli peugah laptop lôn. Man pakon Bang Fadli peugah laptop, na obeng bungong sajan keuh. Sikureueng buleuen laptop meuasap. Ya, nyang keujeuet lôn peuingat bak droeneuh teungku-teungku, mak-mak, hana peue neupeugah seulamat aneuëk meunyo pacaran. Teungku, meuseu aneuëk lôn kan tunangan ngon teungku. Teungku nyan na gak beuet 10 thon, si kakak na 3 thon. Jadi gak cok teungku siat jak bloe bajée seragam untuk uroe nikah. Man ngon teungku ka hana peue-peue nyoe. Neupiké teungku hana alat sajan keuh. Jai jakrong lah beuet ipo. Ilong ka lôn kheun keu teungku kan. Akwar hana itri teungku ngon kon teungku jih, seb mai pabeh. Syekh peue, Syekh Balsisah sudah lôn. 1000 leubeh aneuk murid lam awan ipo, aneuk murid lam awan gobnyan hana meudadoh bak geupo. Ujong-ujong itawan lé ureueng inong, piléh minuman, peue poh lôn, peue meuzina ngon lôn, peue poh aneuk lôn. Geupiléh nyang paleng ubit minuman. Lheueh geuminuman, geumeuzina aneuk-aneuk miet geupoh. Nyang keujeuet hana peue sapat-sapat keunan. Waspadalah. Pah raya jén inan na, beu raya idang jén na. Keunoe ju, keunoe ju jén. Yang pertama zina gara-gara pergaulan Yang kedua, terjadi zina gara-gara pakaian ketat. Nyan pakaian cukup bahaya, lôn peugah mak secara hukum malam nyoe. Aurat ureueng inong lam sumbayang nyang na jeuet deuh muka ngon likot jaroe. Dan boleh berbentuk tubuh. Sedangkan di luar solat, wajéb tôb aurat mandum nyang na meublek-blek aneuk mata. Nyan pendapat pertama mazhab Syafi'i, teubietlah pendapat yang kedua geukuatkan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri, boleh cit ureueng inong deuh muka ngon likot jaroe lagée lam sumbayang dan hanjeuet meubeuntuk tuboh. Meunyoe lam sumbayang wajéb tôb warna, hana jeuet tôb beuntuk. Di luwa sumbayang wajéb tôb warna aurat, wajéb tôb beuntuk aurat. Kiban teungku tôb beuntuk? Bak cot bék deuh cot, bak lhok bék teupeue gob na lhok. Nyoe peugah huköm kon bakhe, ilôn hana malée babah siat trok kuat woe urusan. Wajéb tôb. Nyan droeneuh mak meutuah, oke, pakai cadar khilafiyah. Nyan tôb aki hana khilafiyah. Neujak keunoe neujak deungoe dakwah gaki neudeuh boh putéh neubeubeuk pineung deuh. Dosa neuh, hana payah tôb ada lé keuneuk peugah sabab. Kong dua. Nyang beda pikir dosa, nyan hana khilaf. Gaki ureueng inong aurat, hana khilaf. Ban peuet mazhab sepakat. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sepakat, gaki ureueng inong aurat. Tapi keujadian lam gampông uroe nyoe. Ikeue rumoh tan sôk jilbab ngon daster ka meupeuek-peuek lagée ikab lé asée. Ya Allah, teuh beungoh rôn broh ikeue meujilbab tan takue ka lagée takue manok kalkom, ya Allah Rabbi. Bék, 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 bék neupeupleuh kom, bék. Bahaya that lôn kalon ibu-ibu ikeue rumoh nyan, nyang ureueng meukat eungkôt pih sakét mata geutanyoe uroe. Eungkôt! Bang, eungkôt! Nyoe becak peue eungkôt? Nyoe eungkôt nyoe padum, eungkôt nyoe padum. Bajée daster, takue rayeuk, eungkôt nyoe padum, eungkôt nyoe padum. Ma ureueng meukat eungkôt ho mata kau congkot. Ha, nyoe kan bakhe babah lôn peugah huköm. Nyang keujeuet mak meutuah wajéb tôb aurat, lakoe peubeureh peurumoh. Bék ngon daster wét-wét nyan model ureueng inong nyoe daster onoe. Mama nyang tarik. Ha. Wét-wét masa boh nyan, ya Allah ya Karim. Maka jak beuet, nyang keujeuet jak beuet manyak neukon jak beuet. Majlis taklim sabe neujak tapi tena dia pade brok tuot teutap luwa. Ikeue rumoh teutap tajilbab, alah meuikeue rumoh pih. Peuyeh huköm murtad. Lôn ulang, peuyeh huköm murtad. Hati-hati mak meutuah. Nyan, maka terjadi zina yang kedua gara-gara sôk bajée ketat cantik. Sôk luweue ketat cantik, tapi gata geutarek dalam nuraka. Mulai jinoe nyan bajée keutat bék lé tangieng, siluweue lejeng meubék tahawa. Mulai jinoe beudata taubat, tapakée bajée bék keutat-keutat, nyang sedang-sedang saja, nyang sedang-sedang saja. Biasa beutôi. Pat tinggai? I Pulo Loh. Hai, Pulo Loh. Ya, sôk bajée, ya Allah, sangsai kota metropolitan tinggai. Mak ayah yang berbahagia, woe lom bak sot haba lôn, lahir Nabi Muhammad rahmatan lil ala. Yang terakhir, lôn peugah meunan saboh treuk, neuba agama yang paling murni, yakni agama Islam. Mak, Nabi memperjuang Islam hingga Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Maka mak meutuah, dikala Nabi leupah neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak para sahabat, sahabat neuwoe bak Allah, neukeubah Islam bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam na bak pandangan mata geutanyoe nyang neukeubah lé Rasulullah. Sakét di Nabi, hai akhi sang bungong keumbeng, bungong ban layeng, hana soe thèe ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Ban bandum sahabat dum ka tahong, sare neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasang sang hancô, duroh dum asoe donya. Rasulullah, Neutinggai donya tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoh jaroe nibak muka, sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Umi, Nabi sakét leubeh kureueng 18 uroe. Sakét Nabi mak bék teubayang teubaréng lam tika éh, hana. Sakét Nabi hanya seukeudar deumam. Nabi mantong ék neujak u meuseujid. Tapi nyang brat sakét Nabi bak uroe Senin 12 Rabiul Awal bak watée suboh. Lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, neutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Bilal, pakon Rasulullah hana di meuseujid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak kalon Nabi. Paih geukalon Nabi ka teubaréng di rumoh leumas tak berdaya. Peue neukheun lé Nabi, "Bilal, tariwang lé gata Bilal u meuseujid, tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn leumoh that-that Bilal." Maka neuplueng Bilal u meuseujid neupeugah bak Abu Bakar. Dikala geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan Abu Bakar. Di kutika pingsan Abu Bakar karu lam meuseujid, deuh deungoe su keudeh bak rumoh Nabi. Maka Nabi lam sakét neubeudôh, neumat lé Ali dan lé Fadal neujak u meuseujid untuk jadi imam subuh nyang teurakhir. Lheueh Nabi neudong imum, neupeugah bak para sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, beutasadari lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Meunyoe meunan sahabat lôn, amanah lôn bék takeubah seumbahyang, bék tapeujra lamiet barang nyang han sanggob ipeubuet lé lamiet." Singkat cerita, Nabi neupuwoe u rumoh, maka Nabi wafeuet bak uroe Senin 12 Rabiul Awal lam watée duha. Duha bayangan geutanyoe poh 9, poh 10. Nabi wafeuet uroe Senin, neuseumiyueb Nabi uroe Rabu. Na nyang peugah uroe Rabu, na nyang peugah malam Rabu. Pakon meuseuk dua uroe? Nyang peurtama dawa ureuëng Meukah ngon ureuëng Madinah. Kheun ureuëng Meukah, Muhammad lahé di Meukah, meusti dikeubumikan di Meukah. Kheun ureuëng Madinah hanjeuet, kareuna Nabi ka hijrah keunoe, dudoe seuôt peurumoh Nabi, yakni Aisyah. Nabi wafeuet lam lumueng lom, disinoe kheueh makam Rasulullah. Nyang keudua, pakon teulat seumiyueb Nabi, duek rundeng para sahabat, hana meusoe lom nyang jeuet keu khalifah, maka Nabi hanjeuet ilée seumiyueb. Seuôt lam kawan, watée Nabi han ék neubeudôh seumbahyang suboh jak jamaah u masjid, neuamanah bak Bilal untuk jadi imam pengganti imam subuh, yaitu Abu Bakar. Itulah sebuah tanda, itulah sebuah isyarat. Dikala Nabi hana lé, nyang menjadi khalifah nyang pertama, itulah Abu Bakar. Nabi ka leupah neuwoe bak Allah, Islam tinggai bak geutanyoe uroe nyoe. Cit seuôt beuseureuntak mandum. Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun? Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyoe titipan nyang Rasulullah tinggalkan? Kalau kita mengakui Islam ini amanah Rasulullah, Islam ini titipan Rasulullah, tugas kita yang paling pokok adalah menjaga Islam. Kiban teungku tajaga Islam? Lagée konsep nyang Nabi peugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Hanya dengan beuet Islam akan bangkit. Umi, lôn tanyong bak droeneuh, uroe nyoe Islam maken maju peue maken mundur? "Saya'ti zamanun ala ummati la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa, kheun Nabi, keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama, tidak ada lagi Quran kecuali bentuk. Peue makna Islam tinggal nama? Bak KTP geutanyoe bandum Islam, tapi sedikit di antara kita yang mampu memahami Islam. Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit persen yang mampu baca Quran. Beutôi peue kon? Teukeudi malam nyoe ubé nyang ka trok lam komplek meulasah, tatéh baca Quran, nyang jeuet baca jak woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le tinggai ngon woe? Le woe. Ilôn yakin le tinggai, pakon lôn peugah meunan. Meudum calon tuha peuet nyang 12 droe calon, peuet droe jeuet baca Quran. Tapi kon tuha peuet inoe beuh. Ha. Jalan Pak Geuchik lagèe abang nyan, hai jeuet, jeuet, model, oh, tak malu, meunan. Cit neukalon ureueng beuet meulasah lam puasa, kok ngeri bit. Afala ta'qilun. Na poh 3 malam kok lagak ai beuet. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Poh 2 malam. Inna khalidun. Inna ngon dun na teupeu, bak teungoh na teupeu peue kheun. Umi, ai, nyoe meulasah nyoe. Na jamaah Maghrib na? Ha, buka. Nyang azan nyang meulasah aneuk muda peue ureueng tuha, bèk beungeut lôn. Ha, na. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe uroe nyoe ureueng tuha ikeue aneuk muda ré likot, ha, keu murit nyan laju, murit tuha nyan laju. Ie ranup bak meulasah. Puténg rukok lam lasah, rukok ôn lam lasah. Ureueng azan, murit nyan laju. Geujak Maghrib geuthok-thok mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Meunyoe geuazan suboh kan jaga, meutamah teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, leubeh-leubeh luho anak muda azan, lam blang geudeungoe ureueng. Anak muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda. Mangat. Awak merdu. Suboh ureueng teungeut irama tinggi, Maghrib ureueng ka lheueh manoe-manoe irama slow. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda. Lam taraweh anak muda dan imum hana terasa 23 rakaat. Allahu Akbar. Anak muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Contoh hai mak eh hai. Bit-bit lam seumayang. Watée amin beu raya su, amin. Pakon makmum raya su? Karena teungku imum raya su. Teungku imum jeuet keu tukang pancéng makmum. Teuma meunyoe teungku imum ka leumoh tu jih. Saf lurus hadapan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Watée amin, waladdallin. Likot, amin. Nyan model irama taraweh lapan rakaat, lapan droe tinggai ureuëng. Ilôn ka lôn kheun keu imum. Yeh, droeneuh para aneuk muda nyang that nyoe lôn kalon cukup kompak, cukup bersatu, hingga teungku ketua pemuda na geukheun alhamdulillah limong goe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sebagaimana kompak bak malam nyoe, beulagée nyan kompak bak neuék beuet para pemuda. Kompak uroe nyoe peugöt khauri mulod, lhat payong, peugöt panggong, peusapat bungong, dub noe hayeue, beuleubeh lom hayeue watée ék beuet nyan barô mantap. Meunyoe seukeudar gotong royong, meunan ka sawa jeuet. Nyoe lakée meuah kon lôn peureuet yum aneuk muda kon. Pat hakikat mencintai Nabi, agama yang Nabi titipkan pernah tidak kita menjaganya? Ék beuet beumeusaboh aneuk muda, keukuatan agama bak geutanyoe para pemuda. Lagée neukheun lé bunoe, Pak Ketua, meunyoe aneuk muda gét, nanggroe-nanggroe akan gét, beutôi, hana dawa. Maka peugöt pengajian lam gampông, insya Allah agama Allah akan gét. Uroe nyoe meunyoe lam gampông hana beuet, hana peue peugah, jak peugöt-peugöt nanggroe hana gét. Beurangkasoe jiôk-ôk watée kampanye, peue ék keuchik, kampanye keuchik, peue kampanye dewan, peue kampanye bupati, ôk-ôk beurangkasoe jeuet. Neupiléh lôn, meunyoe meunang lôn, sama-sama tapuwoe maruah nanggroe keumbali, lagée Sultan Iskandar Muda, beujaya Islam keumbali, ék leubu. Keutadai ureuëng ôk-ôk jameun kon ka hana goe beujalan. Saboh konsep bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan bangkit. Beuet dua boh teumpat. Nyang peurtama majlis taklim, nyang keudua bak dayah. Nyoe lôn mohon keu tokoh-tokoh nyang na malam nyoe, hana bosan-bosan lôn peugah that-that thon. Adak neuundang ukeue nyoe lôn kupeugah. Peugét kanun gampông, beusayang keu generasi, beusayang keu ureuëng gampông, nak gét agama lam gampông. Na ibi hak dari kabupaten, per desa jeuet peugét kanun. Tapeugét kanun desa, nyang peurtama keu ureuëng tuha, nyang keudua keu aneuëk muda, nyang keulhée remaja SMP, SMA. Na KK lam gampông 80 boh KK, 80 droe keupala keuluwarga wajéb ék beuet, keucuali nyang ka udhur, nyang ka nafah ék-ék treun. Nyan bék jak beuet lé sibok gob. Nyang mantong seuhat nan-nan lam absen, nyang mat absen teungku keuchik ataupun sekdes ataupun soe meukasoe, teutap eu absen. Pulan na ijak beuet, na hana ijak beuet kanun gampông. Minggu nyoe ipré beuet, minggu keue ipré beuet, dua goe ipré tegur. Lheueh tategur mantong cit ipré beuet, ceunan bak absen, leupas tangan daripada kampông. Keucuali keumatian, seuleusai fardhu kifayah, biarkan lheueh teumiyueb, abéh urusan. Jak ba tunangan aneuëk, peukawen aneuëk, intat linto, preh rah barô, jak meudoa samadiyah, bék pakat tanyoe tokoh pakon kanun gampông, kareuna jih hana ijak beuet. Cit peugah deungoe. Nyang keudua, keu aneuëk muda, na aneuëk muda lam gampông 50 droe wajéb ék beuet. Malam ék beuet nyan hanjeuet na aktivitas. Nyoe kon lam gampông teuh malam ék beuet ka jak meudoa gampông pulen. Pakon hana meudoa malam, beumeucéh malam ék beuet, gurée ka keuneuk jak seumeubeuet, "Teungku, bék tabeuet, jak meudoa." Ci peupah geuh beuna pikeran leubeh jiôh keu agama. Nyoe lôn mohon, nyoe malam nyoe tanyoe dakwah nyoe hanya seubeutôi seruan untuk kebaikan, implementasikan hasil dakwah malam nyoe lewat majlis pengajian. Aneuëk muda beuna beuet, aneuëk muda nyang hana jak beuet kanun gampông, hanya tugas keuchik geubi tok daripada NA nikah. Lheueh nyan jak meunikah, jak keudroe urusan droe dumpeue, bék tem jak keuchik, bék tem jak imum, bah beulaku keudroe. Ci peugét. Teukeudi keu aneuëk muda han tem peugét, keu ureuëng tuha han tem peugét. Lôn mohon lôn gadée malam nyoe bak masyarakat, bak tokoh, tulông neupeugét kanun saboh mantong keu remaja SMP dan SMA. Nyoe uroe nyoe nyang teungoh anco that-that lam gampông. Dayah dum lam gampông, rata lôn kiek dayah, cukôp jai dayah lé, tapi udeb nyang han. Neupeugét kanun, meuseu teukeudi i Pulo Loih nyoe na dayah na bilék. Kanun SMP SMA wajéb jak bak dayah atawa dua boh dayah, nyang SMA jak bak mondok, nyang SMP jak bak nyang hana mondok. Jak beuet keunan bak dayah nyan, jak poh 6 woe lheueh beuet suboh. Hanjeuet na malam lam gampông meuwét-wét aneuëk SMP SMA. Meunyoe bit meuwét-wét, drop jak intat bak dayah. Nyang duek bak keudè kupi, duek bak warong-warong hanjeuet. Soe drop? Ayah si A beujeuet geutegur aneuëk si B, yah si B beujeuet tegur aneuëk si A. Tanyoe para pemuda beujeuet pengontrol, penjaga adoe-adoe geutanyoe nak seulamat Islam di masa nyang akan datang. Oh, na dayah lam gampông gohlom na bilék, peugét kanun, poh 6 jak beuet, poh 10 woe beuet, wajéb woe u rumoh, hanjeuet meuwét-wét, meunyoe meuwét-wét, wajéb drop jak jok keu mai maséng-maséng. Cit peugét sigoe. Dak lam keudè kupi hana meuhi tari lé, nyang tuha lam keudè kupi nyan aneuk manyak lahé baroesa pih inan. Nyang aneuk muda jih tapak cong aneuk manyak, nyang aneuk manyak tapak cong ureueng tuha jih. Ya Allah, ya Karim. Ureueng jameun beda that-that. Beda that-that. Ot ubeuet lôn mantong mak beda akhlak. Lôn pura-pura piep rukok glah 1 SMP, deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok sampai tutong paleuet. Pakon ya lôn geupeugah bak ayah lôn takot geupeugah, "Ho neuh i Syukur meurukok." Dub nan ya keu Pak Geuchik, aneuk miet lawét nyoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik bri rukok sibak. Geukheun Pak Geuchik, "Manyak-manyak meurukok." Idon Pak Geuchik bék sombong that, péng BLT baroesa ho neuba dum. Hai kan? Kok paléh aneuk miet lawét nyoe? Nyang Pak Geuchik lakée meuah. Jameun woe kula taweng tangen na ureueng tuha lam gampông tatreun tatulak, "Pak Nek meuah beuh," barô tabalak-balak. Uroe nyoe, ikeue meulasah kocok gai Honda. Keu meulasah. Teungku Imum umu 70 teukeut iftitah ka meucawo-cawo. Inna sholati. Hai geupike lé inna sholati wa Suzuki wa Yamaha teumu. Hana akhlak lé aneuk miet nyoe. Uroe nyoe guru-guru rumoh sikula ka kewalahan geuh. Aneuk miet SD jameun geubli lé ibu jeuet keu ubat teubiet ié meukhot-khot. Aneuk miet lôn nyoe tablet ikleb mata keu ibu. Nyang ku. Mandum guru pakon teungku aneuk miet nyoe cukôp batat lôn kujaweueb nyoe pat na kamera, seumoga haba lôn beutrok. Pakon aneuk miet jak sikula jameun dihoreumat ibu, nyang peugét jih na horeumat kon bak sikula. Iwoe seupôt meugreb poh 6, imanoe-manoe, icok tah, icok jakrong, ijak bak dayah, iéh bak dayah, beungoh imanoe jak sikula. Akhlak jih gét, ata geupeubeuet buklam i dayah. Meunyoe memang uroe nyoe lam ulée ureuëng droeneuh kon dayah nyang peugét akhlak ureuëng, pakon aneuk miet uroe nyoe hana akhlak? Jawaban jih kareuna hana ijak beuet. Nyan neupatéh nyang ngon kon dan droeneuh nyang ka tuha-tuha nyoe jeuet neurasa keu droeneuh. Na gét ilôp lam geulinyueng. Nyoe ci peugét lam gampông, ka hana neupeugét keu ureuëng tuha ka keutan ni. Hana neupeugét keu aneuk muda keutan, keu SMP, SMA ci peugét. Jangan anda jadi penonton kehancuran terhadap generasi di masa yang akan datang. Meunyoe nyan kanun lam gampông, aneuk muda, aneuk miet i gampông meuakhlak, dayah lam gampông maju. Meunyoe hana tem peugét peuraturan, ka keuh dayah lam gampông, la hayyun wala mautun, han udeb han maté dayah. Nyan, tadakwah lagée ureuëng mulia. Meuri teubiet nafah ku panyang ku. Ah, mak ayah lôn nyang mubahgia, meunyoe meunan umi jak beuet. Na neujak beuet umi? Ah, ileumèe meurumpok dua boh teum, majelis taklim dan ba'da buka. Bak lôn ideh ramé jak beuet ureuëng inong, ureuëng agam hana, inoe kiban. Han geumé talo habéh tu. Hon ureuëng agam deungoe keunoe. Deungoe keunoe. Tanyoe lakoe wajéb mita ileumèe puwoe keu peurumoh. Lôn peugah salah saboh cuntoh nyang paleng ubit hana tapeureumeun di rumoh tangga. Teubayang ureuëng agam meukawen hanya seukeudar bloe eungkôt, bloe breueh, bloe gulée. Puwoe eungkôt, bloe bajée barô, nyan tok tugaih geupike. Kon. Ureuëng agam wajéb beugeuteupeue sampoe bak masalah halangan peurumoh. Halangan. Bék nyang na carông tanyong ka abéh halangan. Bék nyan tok carông. Peucit. Hai. Putra gohlom seumayang peue? Ayah, sang abéh halangan lôn kon, sak nyoe rab meugreb. Peubeuet! Meunyoe rab meugreb abéh halangan, beureuti mantong watée lôt seumayang asa. Walau cuma lôt kadar takbiratul ihram, gata wajéb seumayang asa, wajéb qadha luho. Kareuna ka itamong meugreb, beudôh gata jak manoe, seumayang meugreb, qadha asa, qadha luho. Wajéb lakoe peurunoe. Peurumoh meulahirkan lam puasa, hai, gata baroesa hana puasa pakon? Ilôn ayah yo droe keudroe lôn, meunyoe meunan wajéb qadha. Pakon hana puasa? Nyang peurtama yo leumoh tuboh droe, nyang keudua sayang keu sinyak, meuseubab ngon sinyak, wajéb qadha, wajéb fidyah. Wajéb ateueh lakoe peuingat peurumoh sampoe trok tingkatan nyan. Ho droeneuh ureuëng inong, tulông neujaweueb peurtanyaan Teungku Syukur sikrek malam nyoe. Seulama neumeukawen, na tom peureunah geupeurunoe lakoe trok tingkatan nyan? Beuraya na? Lakoe, deungoe. Pike asai ka lheueh kawen, wen, ka jeuet, wen, wen, wen. Pike meukawen lé ploh-ploh brontok. Aduh. Ah, nyang keujeuet rayeuk that deungon jih. Nyang keujeuet takalon lam gampông sayang, ureuëng agam han geutem jak beuet. Padahai Teungku tanyoe meusti mensyukuri nikmat nyang paleng hebat. Peue nikmat? Nikmat kesempurnaan. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, yaitu manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugét-neugét rupa. Ubena makhluk neupeujeuet lé Allah paleng sempurna manusia. Soe hebat, manusia ngon binatang? Hebat manusia punya nafsu, binatang hanya punya nafsu tanpa, tapi sigoe-goe soe göt? Putra nyan. Soe göt, binatang ngon manusia? Ci taeu sama-sama nyoe lakée meu'ah. Ureuëng nyang na akai tapeuduek bak sagoe lé. Taeu awak jih nyang hana, singoh beungoh neucok breueh ataupun neukuet. Ibu tahu neukuet? Neucok neucruk likot moh pintoe rumoh likot, lheueh neucruk peue neukheun? Kurr! Ijak manok? Na akai. Pat na akai? Bunoe neuseuôt binatang hana akai, nyoe ka neuseuôt na akai. Kurr! Ijak. Hana akai jih kan, tapi teupeue jak, nyoe bukon? Cok ôn keundong hai kaméng, mbek, ijak. Taboh contoh nak göt meunyum lom. Iraneuh lam lampôh na bak bi. Ya, kampung, kampung, kampung. Paih taeu bak sagoe jih na awak kueh-kueh boh bi. Awak cincu babah nyan. Bui. Teuta-eu teungoh ikueh-kueh boh, neupeudong honda, neumat boh lupieng, neuhok-hok, neucruk. Nyoe bukon? Bui nyan idang peue iplueng? Kok ijeupeue plueng? Meunyoe meunan kembali kepada manusia yang punya akal. Pengumuman. Malam nyoe malam Jumat, pengajian lagée biasa, gurée ka trok teumpat. Dum na ureuëng jak. Peue hana itamong su mikrofon lam geulinyueng? Boh bék nyan, jeuet cit. Hayya 'alas shalah. Mari kita, nyan nyang geuhôi kaméng peue ureuëng? Nyang trok meulasah? Nyan bak dayah geulong, peurumoh neuseuôt. Enteuk peuteupat keudroe di rumoh. Nyang keujeuet sang kali nyoe di Aceh payah tabalek bang. Meunyoe beurakan geuazan leuho bak leuho, asa bak asa, meugreb bak meugreb, insya bak insya, suboh bak suboh. Kali nyoe balek, poh 10 beungoh taazan. Beudôh Teungku Imum kubileue poh 10 beungoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilong yakin meunyoe poh 10 beungoh geuazan, teukeudi na su miep lam gunong teungoh geupeugleh sawét, geutreun bagah-bagah uyueb. Teungoh geuceumeucor lantai dua, uyueb meutipék, teungoh geuba honda, teudong honda, lam blang, ubat teuh geudeungoe. Dayang, pakon? Tsunami peue geumpa? Hana sapeue-sapeue pih, man pakon si azan hom buteut, ubena ureuëng geugudom lasah mandum. Nyang azan kubileue, "Woi! Pungo kah, ha? Poh 10 ka azan, leuho kon, suboh kon, ilham." Meunyoe roh lôn tukang azan, kuseunyum keudroe ku. Heh, kukheun. Umi sekalian, ayah-ayah, masyarakat Pulo Loi. Hai, nyang pungo kée nyang azan, peue droe nyang jak? Pakon meunan neukheun Teungku, hai, beurakan hék kuazan leuho bak leuho, na tom neujak. Kuazan suboh bak suboh, na tom neujak. Pakon teuh kuazan poh 10 kok jai neujak. Nyang pungo kée azan, peue droe neujak? Ureuëng jak pungo. Nyang keujeuet ho tanyoe. Pakai. Pakai, pakai, pakai. Ya, nyang keujeuet cukup le tanyoe taabaikan panggilan, nyan nikmat kesempurnaan. Sempurna neupeugah manusia bak diri kejadian, kon bak penilaian. Bak penilaian kadang-kadang gét manok ngon tanyoe. Manok poh padum beudôh beungoh? Nyan kheun kon jak sambong ija paték ngon ija krong nyang keu nyan. Le, pih seuôt puho muroi. Ibang suboh manok kai beudôh, nyoe bukon mi? Pakon aneuëk miet watée geupeucicab beungon manok, nyoe deungoe lôn peugah bacut. Pakon geucok iktibar bak manok, kareuna manok awai beudôh éh. Cok iktibar. Dan pakon lom geucok iktibar bak pha manok, geupeucicab ngon pha manok. Manok nyan husnul saut, gét su. Lagak su manok, na lagak su manok, mak? Lagak. Alheuh nyan pakon lom cok iktibar bak pha manok, kareuna bak manok nyan na iduek sifeuet cemburu. Meunyoe manok agam teungoh iputoe ngon manok inong, trok agam laén walaupun han ék ipoh teutap igeureutak. Kuk, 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 igeureutak agam nan. Walaupun lheueh ipoh beureutoh iplueng, nyang keujeuet tanyoe ureuëng Islam beucemburu, watée agama tanyoe diperalatkan beubungéh teuh, maka cok iktibar bak manok. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, maka lôn mohon malam nyoe 10 jaroe ateueh ulée, beuteubuka pikeran bacut, maka jak beuet. Dan karena deungon tajak beuet nyan gét até. Nyoe tuboh geutanyoe na até, até nyan keuteuntuan gét hana gét. Inna fi jasadi ibni Adam mudghah idza saluhat saluha laha sairul badan, wa idza fasadat fasadat sairul badan, ala hiya qalbu. Lam tuboh aneuëk Adam ada segumpal daging, gét daging nyan gét tuboh nyan, brok daging nyan brok tuboh nyan, dia adalah hati. Ulama ahlu tarekat, ahlu sufi neugambarkan até ibarat raja, sedangkan mata, geupinyueng, lidah, jaroe, gaki ibarat teuntara. Meunyoe raja gét, ipeurintah bak teuntara nyang gét, maka tuboh nyan akan gét. Meunyoe raja brok, ipeurintah bak teuntara nyang brok, maka tuboh nyan akan brok. Até nyang ka maté, ubat jih cuma saboh. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal maitata binuril hikmah. Bahwa beuna gata lam majlis ilmu, beuna gata tukang deungoe kalam-kalam hikmahnya para ulama. Karena pakon? Até nyang ka maté neupeuudeb lé Allah Ta'ala deungon nur hikmah, sebagaimana neupeuudeb bumoe nyang maté deungon ié ujeuen. Deungon tajak beuet, tanyoe na bak majlis ilmu, tadeungoe kalam-kalam hikmah nyang neusampaikan oleh guru-guru, menjadi sebab até nyang ka maté neupeuudeb lé Allah Ta'ala. Dan dikala tanyoe hana tajak beuet, roh geutanyoe lam hadis Nabi, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Akan trok saboh masa keu umat lôn, umat lôn diplueng droe daripada ulama dan fuqaha. Peue makna plueng bak ulama? Peuteudeuk abu taplueng item, nyang keudua han tatem hadiri majlis taklim. Nyoe adalah musibah. Fayabtalihimullah bisalasatin baliyatin, maka dikala itu neukirém bala lé Allah Ta'ala lhée boh bala. Gara-gara hana taék beuet, teumasok geutanyoe ureuëng plueng bak ulama, artinya taplueng bak ilmu nyang neuwarisi lé para ulama. Watée meuninggai ulama ka peugét snap, turut berduka cita. Kini lampu sudah padam di bumi Aceh. Watée lampu peungeuh, jumoh nyan hantom deuh bak lampu nyan. Na beuet, alhamdulillah, si mantong na cinta keu ulama. Tapi cintanya hana tapeulahé. Maka ék beuet nyang mita iéleumé bak ulama. Teungku meutuwah, maka watée han tatem ék beuet, peue bala nyang peurtama? Yarfa'ullaha barakatan min kasbihim. Neucabot lé Allah Ta'ala beureukat daripada usaha. Tamita rezeki péng hana beureukat, adakala cit mata peuncarian tan lé. Meunyoe buroe jih ayah tanyoe geukoh padé, mak tanyoe peuteungoh padé, abang-abang nyang muda-muda gulam keurontok lho padé. Uroe nyoe itamong meusém koh padé merek Kubota, lhée boh sigoe keureuja jih. Jih tukang koh, jih tukang angkot, jih tukang lho dumpue. Sehingga hana lé buet pakan rezeki gadôh. Beurakan boh drien ithée, asai mulod sabé na boh drien di geumpang tangse. Uroe nyoe malam nyoe tinggai leumang tak tam boh drien. Sidroe bak kujak kon ka hawa keunoe, kuat tam boh drien padahai. Ya, nunggu. Neukalon keudroe akibat hasil alam, pakon? Karena tanyoe jiôh dengan ilmu ulama. Nyang keudua, yusallitullah alaihim sultanan zaliman. Neukirém lé Allah Ta'ala pemimpin-pemimpin nyang zalim. Dalam berapa bulan ini kita merasakan keresahan, kesusahan, kejadian demi kejadian yang terjadi di bumi Serambi Mekah. Apalagi kita hadapi musibah dengan berpulangnya ke rahmatullah, sosok ulama tertua di Aceh, tapi tidak ada harganya itu ulama. Kejadian peugét ini, peugét itu, peugét ini, peugét itu. Dua kamera bere. Radio lah, Pak. Nyoe ka cukup piôh, panyang that nan lé. Teuh hana lé kupeutrok sampai wak tabarosa, hanjeuet kupeutrok lé. Lagèe wah dah. Di ujong-ujong, saya Teungku Syukurullah, saya minta maaf. Kalau meuramah ku sigoe sabab ka jeuet peungalaman. Nyang keujeuet lam padum thon nyoe mak kuat dakwah hana kudeungoe lé haba panitia. Meunyoe beureuji bantu nyoe Teungku, eunteuk neuhambo tanyoe beumeusalab neuhambo. Ijih lé yue hambo ka lheueh nyang meuramah droe kon trok. Idrop droe ku teumbus lam peunjara abéh péng 50 juta, seudeukah 2 juta iboh, hana tapike. Hai maksud lôn kon nak peugah keu seudeukah nyan, maksud lôn kon. Bèk tapike pancéng-pancéng nyan hana ilôn. Ilôn na kupike ka ibi, ibi, hai ibi. Ibi nyan meunan. Bukai lé, nyang meunyeureuek keu lôn na mudah-mudah duek khem. Anan deungoe lé mi ya. Poh 11.30, 5 minét treuk. Ha? Poh sa piôh ah. Beda ureueng duek inan ngon ureueng dang inoe. Ilôn barang ka oh jeuet mak hana peue-peue, dak poh 2 pih jeuet hana masalah. Mak ayah lôn nyang berbahagia, woe lom bak sot. Nyoe mak meutuwah nyang keudua peumimpin zalim. Nyang keulhèe, yakhrujuna minad dunya bighairi iman, maté teuh han seulamat, hék tapi intat-intat han item kheun teupeu paih karab meuninggai. La ilaha illallah. Iteubiet laba. Nyoe nyang yo teumak meutuwah. Nyang keujeuet umi, ayah lôn, lôn mohon bak abu-abu ban bandum, nyoe lheueh dakwah perubahan nyang lôn harab di kampung Pulo Loi adalah majlis taklim neujak. Neujak. Nyang muda-muda, jak. Jak. Nyoe hai. Mak ayah lôn nyang berbahagia, woe lom bak sot. Meunyoe meunan, han udeb Islam nyoe nyang neukeubah lé Rasulullah, meunyoe kon deungon majlis, nyang keujeuet pahala jak beuet raya that nyan, deungoe lôn peugah pahala jak beuet. Huduru majlis alim afdalun min sholatin alfir rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau hana teumuléh peue nyang gurée peugah, walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau teungeut. Gurée nyang geuseumeubeuet droeneuh nyang seumeuplah. Bismillahirrahmanirrahim. Babut taharah, bermula ini itu bab taharah. Itanyoe ilikot seumeuplah aju. Sallallahu Ya Allah, kawawa. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagée jak kunjong 1000 droe jeunazah. Ék umi jak kunjong 1000 droe jeunazah? Teukeudi ék neujak, ék neumita 1000 droe ureueng maté? Nyang keulhée, pahala jak beuet saban lagée jak bak kunjong ureueng sakét 1000 droe. Ék neukunjong ureueng sakét 1000 droe? Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah? Paleng ubeuet sidroe-droe 1000 droe, jak beuet na payah ba péng 20 juta umi? Padum cit? 2.000. 5.000, 1.000. Hana peue-peue, teungku kamoe ikhlas. Alhamdulillah umi, kamoe teungku-teungku nyoe sép ikhlas mu. Sabab kamoe teungku hana meupajoh bu aneuk batée meuruboh. Beutôi kupeugah. Nya, geukeubah aneuk-aneuk peurumoh, geujak seumeubeuet ikhlas geuh. Aneuk batée geuruboh. Mak meutuwah ka jeuet, mi meutuwah neuboh yum. Teungku hana geumita seudeukah, tapi geumita nafkah. Bumbong. Nyoe meunyoe roh icok kamera nyoe, tak kupeugah nyoe meunyoe roh icok lewat TikTok, si hana buet laén jih. Nyoe model teungku ka deuh peugah-peugah seudeukah. Nyang meuneukah hai simak na geupamai. Nyang ka itu biar bahasa merdu. Hawa di ai, tak treb takheun. Jameun roh buet-buet takheun, maka tak treb takheun keu hawa di tiga keu. Hana deungoe lé mi nyoe. Ubena gampông kuat dakwah ka poh 11.30 angkeu gampông nyoe aneuk miet lôn deungoe lé. Gampông laén poh 11 saré teutiek-tiek, lé pui kumiet. Hai, meuseu i rumoh lagée nyoe masih hana noh lom. Ka. Umi ureueng syik lôn nyang berbahagia, mak ayah nyang lôn tuan peumulia. Nyang pertama, ileumèe meurumpok lewat majelis, nyang keudua, ileumèe nyoe na lewat lam dayah. Meunyoe meunan mak sayang neuh keu Rasulullah, sayang neuh keu agama Rasulullah, neujak jok beuet aneuk nan deungoe umi. Bèk na lé lam ulèe paki teungku meunyoe kuat jok beuet aneuk, paki aneuk lôn teungku hana paki-paki nan. Hana neuku, ureueng jak beuet nyoe na raseuki geubri lé Allah. "Man tafaqaha fi dinillah kafahullahu ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Simeurangkasoe nyang ibeuet tujuan jih dinillah, untuk menghidupkan agama Allah, kafahullahu ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah geupeumudah jalan keu jih, geubri reuzeuki lé Allah keu jih, hana payah useuha poh-poh droe. Nyang keujeuet, reuzeuki ureuëng além beda ngon ureuëng jahé. Reuzeuki ureuëng além lagée geupinah ôn kayée, reuzeuki ureuëng jahé lagée geupinah batée. Iyup ôn kayée na péng 100 ribée, iyup batée na péng 100 ribée. Tarok ôn kayée ubée plôk thon nyan, ôn batée ubée plôk thon nyan. Batée ubée plôk thon nyan, ôn kayée ubée plôk thon nyan. Iyup ôn kayée na péng 100 ribée, iyup batée na péng 100 ribée. Soe mangat tacok iyup ôn kayée daripada batée? Nyoe keumeunoe beda reuzeuki ureuëng além ngon ureuëng jahé. Gurée tanyoe geuseumeubeuet salém, geuwoe seumeubeuet geubuka amplop na seudeukah. Ureuëng syik tanyoe geukeureuja beungoh seupôt saban diknan timeurumpok man cara cok beda. Nyang keujeuet almarhum Abu Blang Blahdeh na geukheun, tanyoe nyoe takeureuja bak Allah beuh, gaji cok bak Allah. Ôt nan geukheun lé Abu tu, kutamah ilong. Tanyoe keureuja bak Allah, gaji cok bak Allah. Tanyoe keureuja bak neugara, gaji cok bak neugri. Geukheun peugawée neugri. Ureuëng keureuja bak neugri watée buleuen meudum gaji. Ureuëng keureuja bak Allah watée buleuen hana meudum tapi dum. Ureuëng keureuja bak neugri watée buleuen meudum gaji. Ureuëng keureuja bak Allah watée buleuen hana meudum tapi dum. Sidroe peugawée neugri na gaji sibuleuen 5 juta, 6 juta, 7 juta. Para-para ulama Allah geuundang lé ureuëng gampông nyoe, Abu Pulan, Abu Pulan geujak keunoe, Abu neulangkah bak gampông kamoe, neuseumeubeuet neubri iéleumé kamoe, paleng dit seudeukah tajok 5 juta keu Abu nyan. Siuroe 5 juta kan? Nya, nyoe mi kan? Nyan peue keuneuk peugah bahwa ureuëng peugawée Allah beda ngon peugawée neugri. Nyang keujeuet mak, na ragu neukoh Allah mak? Maka yak jok beuet aneuëk, bék peugah awak jak beuet hana masa de. Bu beulolong eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beulolong eungkot beucut, sikula beuna akhirat tatun. Neuk kheun. Kheun. Meunyoe tajak sikula tok-tok, hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob. Kadoh peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok, hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob. Sabe theun peungeut bak gob. Sikula peunteng, beuet leubeh peun. Maka mak jak sikula, jak beuet. Peureulée sikula mak, bék peungeut lé gob. Peureulée jak beuet, bék tapeungeut. Meunyoe sikula tok-tok nyang tamita beuet hana tajak, hati-hati mak. Hana ya teuka tariba nyan, hana ya tacu péng gob nyan, hana ya teuh. Meunyoe hana beuet, nyoe deungoe beugét bak kamera. Bék beungéh keu geulong. Beuet hana, tok sikula tajak. Nyan mak watée na pangkat jabatan tinggai praktek. S1 kah, S2 kah, S3 sajan teuh taduek bak saboh-saboh jabatan. Hana iéleumé taturi Allah, hana ya teuh keu Allah, nyan S3 nyan siap praktek. S1 seukut. S2 sawit, S3 sampoh, seukut sawit sampoh, abéh péng-péng meuseujid ipajoh. Tayue peugét jalan beuitheun 20 thon, 5 thon ka boco jalan. Tapeuduek panitia meulasah, tayue bloe beusoe 12, ibloe beusoe 10. Tapeugét panitia meuseujid beudôh jak u Jakarta, jak bloe aleue marmar, sineuk yum aleue marmar 1,2 juta, peuék lam rak 1,3 juta. Pakon hana lam até teumakot keu Allah Taala, kareuna hana iéleumé agama. Meunyoe meunan mak meutuwah udeb beuna lam didikan agama. Umi, na hawa aneuëk beusaleh Umi? Tawoe bak Allah tapuwoe lhée macam seudeukah jari, iéleumé manfaat, doa anak nyang sa. Na tom neumeudoa sinyak beusaleh? Na saleh kah? Ha, na. Teungku, tameudoa beusaléh pakon salah, lôn jaweueb. Neumeudoa beusaléh, rayeuk bak cetak salah, maka jih han tem saléh. Peugöt boh lu, boh manok meuteuga tupông saka, lheueh neukapuk kon lam cetak boh lu neuboh, lam cetak bhôi, watèe masak boh lu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah céh. Pakon han tem saléh, salah céh. Peureulèe cetak saléh, jak jok bak dayah, jok u Kota Krueng, jok keudéh u Tangse bak Walid Jafar, jok masa boh nyan bak dayah-dayah, nyan teumpat menciptakan dia menjadi anak yang agam beujeuet keu teungku a, yang inong beujeuet keu teungku i. Teungku imum. Teungku inong. Han jeuet teungku inong, jeuet keu inong teung. Aduh. Na hawa umi meulintèe teungku. Na hawa. Neupiké teungku tinggi-tinggi hana. Nyan tu lagèe dewan tu baca ni. Hana tinggi-tinggi. Ya, angka jeuet mak meutuwah ureueng syik lôn, jak jok aneuk bak dayah, hana deungoe umi. Ya inong-inong jak jok Kuta Krueng, su hab iwoe 5 thon kiban kakak. Alhamdulillah mak ka beuet meuhali, kon nyang deungoe. Na soe galak, gohlom. Cok tah gisa bak sot. 7 thon iwoe kiban kakak. Alhamdulillah. Na gurèe mak ureueng beungga. Nyan gurèe pujian lôn. Pakon teuma? Reuncana uroe raya keu jak keunoe. Kubuet. Geujak lakèe lôn. Nyan barô aneuk mamak. Aneuk. Iwoe teungku rumoh bangga teupuhan mak. Peulom kadang-kadang droeneuh mak lakoe neuka almarhum seumayang Maghrib berjamaah ngon meulintèe, masya Allah, sejuk rasanya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya até mak tuan, ya Allah. Kok lagak zui. Adak mantong muda droe ku kon keu sinyak kubi keu droe ku jok. Meunyoe meunan mak jak jok. Memang mak teungoh tabeuet phèk that mak. Meunyoe ta-eu aneuk teungoh beuet dayah keu ngeri. Ilôn jameun teukuak beuet hana teubayang ku lagèe malam nyoe ku udép. Meukurab. Kudé meusaboh nyan. Na pernah glah lhèe lôn beuet timoh geulunti hanjeuet bleuet siblah. Keunoe salông. Aneuk jaroe meukudé mak sampai likit meukumak inoe. Kok luwah teu. Nyoe gatai, tapi malam nyoe alhamdulillah. Glowing barang. Ya, beutôi, Pak. Nyang keujeuet memang teungoh tabeuet hék that-that, mak. Ilôn teuh kupike jameun hana teubayang, tapi alhamdulillah lôn uroe nyoe mak, jujok lé Allah biberkati ilmi lewat guru-guru, karena teuingat lôn hayeue boh lupieng ijak icong ié kon karena hebat boh lupieng, tapi ipeutimue lé ié. Hayeue bak reuteuek ieu-eu meusaboh nyan kon cangklak bak reuteuek, tapi hayeue karena na tawoe. Tanyoe hebat uroe nyoe lagèe nyoe biberkati guru, karena beureukat gurèe, doa ureueng syik, doa gurèe, alhamdulillah lagèe nyoe lôn rasa. Mak lôn walaupun kon keu ureueng kaya, tapi lôn kurasa droe ku ka kaya uroe nyoe. Beutôi kupeugah, ilôn minyeuk makan muhai hana susah aku. Eungkot iék, dum iék, hana susah aku. Breueh muhai, bah muhai keudeh. Gulèe muhai, bah muhai keudeh. Pakon teungku han susah neuh, arab tiep malam kupajoh bu rumoh gob. Buklam icalang, malam baroesa ibatang, buklam icalang, malam nyoe igeumpang, malam teungoh pajoh bu ara keundawa. Hana susah teuh. Ya, hana rukok, rukok ibloe mantong na geusoe, bah na meukupiah bilong. Beutôi kupeugah, nyang keujeuet mak na jok aneuk bak dayah nan deungoe mi. Manfaat i donya putra aneuk meutuwah nyan mak, walaupun jih mak hana péng teukeudi gasien mak hai ibi sapeue keu droeneuh, yakinkanlah yang membuat kubu droeneuh nyaman dan tentram biberkati aneuk jak u dayah nyan mak. Dikala droeneuh keuneuk woe bak Allah, aneuk nyan nyang pintat droeneuh mak. Aneuk nyan nyang seumanoe droeneuh ayah. Aneuk nyan nyang peukafan droeneuh, aneuk nyan nyang seumiyueb droeneuh, aneuk nyan nyang kirém pahala keu droeneuh. Jih uroe nyoe ka malém ka ék seumeubeuet ban saboh nyan, han malém jih, han ék seumeubeuet jih, meunyo hana roh useuha droeneuh, neumita péng neujak jok jih u dayah. Sabab jih lagèe nyan kareuna droeneuh, pahala ilée keu droeneuh. Jak jok aneuk bak dayah. Memang kadang-kadang teuta-eu hi hana meu'oh saoh, tapi yakinkanlah, dia akan membahagiakanmu di alam kubur. Mak ayah lôn yang berbahagia, berbicara ilmu, tiga ilmu, ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Ilmu fiqah, yak taklok keu sah ibadah. Ilmu tauhid, taklok nak taturi siapa yang kita sembah. Ilmu tauhid taklok siapa yang kita sembah. Ilmu tasawuf taklok untuk menjaga pahala dalam ibadah. Nyang keujeuet mak, meunyoe gurée nyoe tanyoe ka paih ileumèe mandum, fiqah ka paih, seumayang ka meu'oh. Nyang keujeuet, contoh lôn peugah tanyoe ureueng agam nyang hana ileumèe fiqah reuloh. Bèk peugah tamong lam seumayang, ôt ra'iek gohlom teuh paih. Na teumpat toh iek bak meuseujid, bak meulasah model dong. Diikat bata ôt teuôt, toh iek lam lueng. Luwah lueng 50 senti, inoe rab bintéh nyoe inoe iduek kran, beudôh ureueng agam, criet toh iek. Nyan kiban geurah. Plôk han cinu tan, kiban geurah. Taneuk hue bak kran han trok. Maksud lôn han trok meutheun teuôt ngon bata. Nyan maksud lôn. Droeneuh ulèe nyang kon-kon droeneuh. Ujong-ujong kon theun ngon jaroe keuh. Criap. Nah, kiban ra'iek model nyan. Meunan cit tanyoe ureueng inong. Kon ra'iek, ata jideungoe lé ya. Ureueng inong teugeurah muka, sayang geukeulip ban geupakèk. Meugeugampét bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi han sah rah muka, karena bibi tergolong lam zahir muka. Meunyoe bibi hana bulut, muka han sah rah, han sah rah muka, han sah tueng seumayang, han sah tueng seumayang, ék sah seumayang. Nyang keujeuet taseumayang tatem akai jeuet paih brok. Padahai janji Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Meunyoe Allah nyang peugah hana payah geuboh inna sari, geutaukét. Tapi geutaukét cit bit, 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 bit. Oh, oh, bit, bit. Seumayang mencegah perbuatan keji dan mungkar, tapi realita di lapangan, lam seumayang itu meubrok akai. Kon luwa seumayang, lam seumayang. Seumayang Jumat kamoe agam. Allahu Akbar. Jamaah likot. Wow. Blak geubleuet deuh eu jakrong gob langsong geubaca nan. Mangga. Nyoe meurukuhi warna ata ibi lé partai jih uroe nyan tangoe. Peue ipakèk lom, partai ka maté, maté ipakèk jakrong that. Pas sujud, Allahu Akbar. Eu likot aki ku anco bukah-bukah. Ya Allah. Pane awak ku anco aki. Lam seumayang brok akai. Lheueh seumayang teubiet u luwa blak gada silop teumeunak khieng. Ka paléh. Ka gada silop. Nyan keuh model-model nyoe, beu kujak seumayang meuseujid, nyan keuh lagèe nyoe. Nyang jak seumayang peucit mai. Ai cue silop kèe, si biek-biek pancuri. Bak mai kon paléh. Mai kon paléh, biek pancuri ka hék geubuta-buta tan silop, geubeudah geusok silop gob. Biek hana gèt paléh, nyan ka nyan peubiek, peubiek ah. Lheueh buet ubena ureueng lam meuseujid mandum cok silop gob, nyang hana cok silop gob eungkôt bileue. Ka hana geucok, han geuteupeue cok lé kabeh. Seumayang-seumayang akai brok aju. Pakon jawabannya? Kon salah seumayang, salah pribadi geutanyoe hana ileumèe teuntang seumbah. Na sikrek bahasa Imam Ghazali, kita hanya mengejar wujud salat, bukan muqimas salat. Nyang peunteng beuna seumayang, kon hakikat peudong seumayang. Nyoe keuh model, nyang keujeuet seuléng ureueng kheun, "Hai, oh, kuseumayang aju lé keudeh nak lheueh-lheueh." Seumayang nak lheueh-lheueh, geupike seumayang meukeuleueh. Mak beuna ileumèe teuntang seumbah, nyang keujeuet hék that-that. Seumayang 13 boh rukon, bagi lhèe rukon kalbi, rukon kauli, rukon fi'li. Lhèe boh rukon nyan paleng hék rukon kauli. Syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Ubé kadar normal deuh deungoe. Ideungoe lewat sampéng blah noe meukroh, ideungoe lewat blah déh hareuem. Alèh nyan na model ureueng seumayang uroe nyoe meubeuet jaroe, meubeuet babah, su tai teubiet. Mazhab Syafi'i hana sah. Mazhab droe nyang sagai. Na nyang model tan meu'mat babah. Lagèe awak meunoe teunaga dalam, shuu, that gawat-gawat tu. Na nyang model saboh treuk kon mazhab Syafi'i, kon Maliki, kon Hanafi, kon Hambali. Peue si mazhab, mazhab wis-wis. Ci neudeungoe na peue hana? Igob iteubiet seuet-seuet nyan bak sin, igob nyan mulai alhamdu seuet-seuet sampai habéh seuet-seuet. Man ka taboh nan mazhab wis-wis. Ah, mak ayah lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan umi meutuwah bandum-bandum butuh, Nyang keudua meurunoe ileumèe tauhid, bèk sampai bak tamarit jeuet keu ka. Nyang keulhèe meurunoe ileumèe, beuna ileumèe tasawuf bacut, bèk gob bloe moto tanyoe seusak nafah. Ureueng sampai rumoh bloe moto dia. Ka peuplueng rumoh sakét, ureueng sampéng rumoh ngon moto barô geujak saweue tanyoe rumoh sakét. Trok rumoh sakét. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Piôh, peue sakét?" "Hom, tiba-tiba jantong berpompa kencang." Keu ureueng sampéng rumoh nyang keu hana lôn teupeue droen rumoh sakét, barô ka lôn jak u Banda lôn mita moto barô. Padahai ka geubeudôh geudeungoe bloe moto barô rubah geulam. Komputer sampéng garéh ka meunoe-meunoe, treun. Rab tupat garéh. Geuceurita lom, nyang keu rencana ku nak bloe Pajero, hana jadi ku bloe Fortuner. Cash kubayeue 700 juta, bak geutinggai 700 juta, maté laju. Maté napa? Mbeu napa até? Até duek inoe ka deuh uko-uko teuhai lôn peugah bak droeneuh beuh. Ireuneuh teuneuk nikmat gob sang-sang seunang that-that. Neukalon sidroe ureueng geuteubiet ngon moto Alphard peue neukheun bak lakoe neuh, "Ya Allah, neueu ayah, lakoe si Erna, i Faudi kok bahagia dua ngon peurumoh moto Alphard." Neupike droeneuh bahagia. Lam moto teungoh pike dua padahai. Nyan ku. Teuta eu gob kan lagi makan bersama suami, makan kepiting berdua, pajoh mi bieng ini itu, update. Tapi ke seunang that-that kon. Nyai jak pajoh bieng nyan lheueh pake dua i rumoh. Inoe leumo contoh, leumo contoh. Nak gak akai biu. Ireuneuh neuduek ngon lakoe neuh bak trah rumoh, nyoe bukon. Na sidroe ureueng tiep seupôt geuteubiet ngon lakoe ngon honda geujak u peukan, asai ka seupôt ka jam en keunan gampông tanyoe meunan. Teubiet neukheun droen bak yah sinyak droen. Hai ayah, neueu awak jih dua. Kok bahagia tiep seupôt ya en peue lagèe tanyoe dua sabe rumoh. Padahai ureueng icong honda jih teungoh itunyok ureueng droeneuh. Ureueng ba honda jih keu rumoh, "Ho teuh na lôn ayah, neueu awak jih. Saho taijak peue lagèe kah tiep uroe ka pakat jak." Nyang keujeuet sang-sang mangat bak hana tanyoe, watèe na tanyoe keunan hana mangat cit. Nyoe keuh nyoe nyang kupeugah lôn peugah syukuri nikmat yang sudah ada. Insya Allah udép. Nyang keujeuet ata nyan payah meurunoe ileumèe tasawuf. Meunyoe meunan mak meutuwah udép beutawadhu. Pakon lam gampông sabe-sabe karu hingga bermasalah panyang-panyang karena hana soe mengaku soe salah. Ék na mak hana soe salah? Ék na mak hana soe salah? Boh ka. Si A ngon si B salah. Ék mungken sigoe trok salah bandua meusigoe salah? Ék mungken? Pakon salah? Bluk bandua salah aju. Mungken. Pasti salah, salah sidroe pasti na nyang salah. Nyoe bukon? Pakon hana mengaku salah? Karena hana tawa. Nyang keujeuet panyang aju-aju. I rumoh tangga pakon karu panyang, panyang, panyang. Hana nyang tawadhu. Jak Pak Geuchik, kheun Pak Geuchik pakon awak gata dua. Salah gak nyan. Salah kah? Salah gak nyan. Salah kah? Salah droen. Salah kah? Salah kah? Salah droen. I Pak Geuchik ulèe meunan sigoe, meunan sigoe, meunan sigoe. Meunyoe Pak Geuchik paih ulèe, meunyoe lagèe lôn Pak Geuchik hai nak wan nak lét man mandua lé. Meunan kukheun. Beutôi kupeugah. Pakon mak meutuwah, tapi meunyoe na tawadhu, meusti contoh malam nyoe lakèe doa beuna. Amin. Woe lakoe malam nyoe. Ho teuma. Na lôn ayah. Teuh kudeungoe haba Teungku Syukur sang-sang meunyentuh tanyoe. Nyoe kan. Na teuingat teuh uroe nyan. Lam buleuen Muharram. Tapeumeu'ah salah lôn kutampa gata. Pajan ayah, na goe uroe nyan hana sengaja kutampa u yup peurata rot. Nyan hana sengaja, meunyoe sengaja u luwa jeulai po. Maka peurumoh nyang tawadhu, "Ya Allah ayah, kon salah droeneuh. Adak meukon babah lôn meucab, han mungken ayah tampa mama." Nyoe. Tapi i geumpang nyoe na lagèe nyan. Pat teucok. Begitu talakèe meu'ah, mangat mantong phon tampa-tampa gob. Ha, nyang keujeuet peureulèe sifeuet tawadhu. Meunyoe meunan mak, han teurujuk ata nyan meunyoe hana ileu. Tabangun rumoh tangga meusti pondasi ilmu. Ad-dinu asun, peugah Imam Ghazali. Ad-dinu asun, agama pondasi. Wa sultanu haris, pemimpin penjaga. Tabangun rumoh tangga sakinah, mawaddah, warahmah, harus pondasi, lakoe beuna ileumèe, peurumoh beuna ileu. Nyoe haba peuingat keu ureueng agam bacut. Bèk mangat mantong lheueh meukawen deuet-deuet aneuk gob. Poh-poh, enggak weueh geuh. Mi, Saidina Umar sejarah ithée bingkeng ureuëng. Saidina Ali bingkeng, tapi parah Saidina Umar lom. Saidina Ali meusé teugeudi bak keudè nyan imeu'en judi, geujak geulungkop judi sagai. Nyoe meusé tapeugah. Tapi meunyoe Saidina Umar, lheueh meja judi geulungkop, keudè-keudè geulungkop. Tapi Saidina Umar ngon peurumoh seungab meukeutôh meusikrek tan geuseuôt. Nyoe deungoe keu bang Umar sagoe nyoe. Trok sidroe ureuëng bak rumoh Saidina Umar. "Assalamualaikum ya Umar." Geuseuôt saleuem. Tapi ureuëng-ureuëng jamé nyoe deuh geudeungoe su dalam. Saidina Umar teungoh geukheun barang kapeue lé peurumoh. Tapi meusikrek tan geuseuôt. Rab geuteubiet, "Peue na pakat aneuk muda?" "Meunoe Umar, trok lôn keunoe reuncana lôn nak curhat teuntang peurumoh lôn bak droeneuh. Tapi nyoe hana jadeh kucurhat lé. Pakon lôn kalon peurumoh droen leubeh parah peurumoh lôn." Seuôt Saidina Umar, "Kon hana lôn seuôt. Hana seubeurapa nyang peurumoh lôn kheun keu lôn daripada buet lôn nyang ipeubuet lé peurumoh lôn. Lôn beudôh éh beungoh roti ka masak tinggai kupajoh. Meunyoe surah tanyoe geumpang tabeudôh éh beungoh, bu ka masak tinggai pajoh. Bajée ipeurumoh lheueh irah digosok lakoe tinggai sôk. Aneuëk tanyoe saboh-saboh ipeususu 2 thon, maka hana pantas lakoe jak dhot-dhot peurumoh." Sang parah sagoe nyoe dah. Nyoe deungoe lôn peugah nyoe ka lôn dong rot inoe, pih neukhém-khém ilée neupreh dak treuk. Nyoe lôn peugah bak ureuëng agam lôn peuingat. Sidroe ureuëng agam nyang saba ateueh phét keujamnya lidah istri, karena meucabnya peurumoh, maka lakoe nyan geubri pahala lé Allah lagée pahala Nabi Ayub saba ateueh bala. Sidroe ureuëng inong nyang saba ateueh meucab lakoe, bingkeng lakoe, peurumoh nyan geubri pahala lé Allah lagée pahala Asiah peurumoh Fir'aun. Nah rayeuk pahala Asiah mak? Ah, peurumoh, teuma brok-brok lakoe tanyoe keu han saban lagée Fir'aun. Ah, maka peutimang yue Fir'aun cuplikan. Nyang ku, nyoe lôn peugah bacut bak droe ureuëng agam, bék neupeusabe puk ngon ureuëng inong. Ureuëng inong nyoe ureuëng paneuk akai. Paneuk akai. Bék tapeugah tanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah saboh uroe watée neupeurunoe peurumoh neuh, beungéh peurumoh Nabi geutulak dada Nabi. Meunyoe bahasa tanyoe takheun, "Hai tadeungoe lôn ilée, nyan nyang peugah keunoe." Lagée nyan geutulak dada Nabi lé peurumoh Nabi. Geubeudôh mak tuan Nabi geukheun, "Bék meunan ngon lakoe keuh, bék meunan ngon Rasulullah." Peue Nabi geukheun, meunyoe bahasa tanyoe, "Hai mak tuan lôn, hana peue-peue. Jih cuma nyai tulak lôn, le that buet lôn nyai peubuet lé jih." Nyan ureuëng agam nyang beutôi. Itanyoe pakon han ék mita peurumoh, lapan boh peurumoh, saboh tampah, droe tampah. Gadôh peugah-peugah nyoe teungku hana paih sagai rang pintoe, payah gantoe rang pintoe. Sigoe-goe bék rang pintoe gantoe, pintoe geunyeh na ilôp lam rang. Muphom bacut. Mak ayah lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan butuh, nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong pih lagée nyan cit, beuneuthée droe jeuet keu peurumoh. Peue tugaih peurumoh lam rumoh tangga? Mencari ridha, maka lôn bi PR malam nyoe ureuëng inong, peubuet lhée macam nak seunang até lakoe, neutem peubuet. Tem. Nyang peurtama tugaih ureuëng inong peubuta mata lakoe. Nyang keudua tugaih ureuëng inong cok taloe, cuet takue lakoe. Nyang keulhée cok taloe, ikat aki lakoe. Deungoe kuploh. Peue makna peubuta mata lakoe? Percantiklah dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Nyoe lakoe tanyoe u peukan geumpang geujak, teugeue aneuëk gob, teuingat keu aneuëk droe, teugeue peurumoh gob, tuwoe peurumoh droe. Lakoe tanyoe peubuet inoe jak u glé keu nyoe. Nyan teugeue lakoe cok uroe beuka lagak hi, nyoe dub-dub malam nyoe hi kan ka jeuet. Nyoe kan ka hi ureuëng neu. Nyoe teugeue lakoe i glé, lihek geuwoe i glé, teugeue peurumoh meutamah hék geuh. Geudong jiôh geu-eu yuk moh, ya Allah, soe nyan? Ya até lakoe pane eungkong droe nyan. Ôk ka lagée sarimi maté kompor, pajée meupeuek-peuek ka lagée ikab lé asée, ya Allah, ya Karim. Nyoe mulai singoh ci praktek hana patéh lôn. Singoh geuwoe lakoe poh 3, teungoh 3 beuka lagak budak muboh, lip muboh. Hab geuwoe lakoe com jaroe. Mwah. Geukheun lakoe, "Ho tameujak?" "Hana, Ayah." "Man lagak that hi kah?" "Lôn preh droeneuh." Geukheun lakoe, nyang beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat lakoe ngon seumangat masa muda, tiga nyan seumangat ibeudôh. Lagèe keunong kuku Bima pakai boh iték ijo. Hai, ka poh 12. Nyang keudua, tugaih peurumoh putra, cut takue lakoe beucarông magun jeuet keu peurumoh. Bèk tayue crôh boh iték mata sapi, tamasak ka mata keureubeau. Beucarông magun, hana geubloe sapeue lakoe hana péng, nyan hai pucôk keurundong pageue wiet beujeuet kuah. Hab geuwoe lakoe, muah cor ayah ka lheueh lôn magun, mampu kuah, pucôk keurundong mamak peulemak. Mah sakét pruet teuh kheun lé ayah. Ayah, kaméng bak-bak pajoh hana sakét pruet. Nyang keulhèe tugaih peurumoh cut aki lakoe, peue makna beumanja ngon lakoe. Itanyoe lakoe pih beumanja ngon peurumoh, bèk lagèe beurimong peurumoh. Pak keuh. Likot, Bang. Nyoe kajak ilèe. Enggak, Bang. Bèk meunan, Nabi Muhammad panglima prang, beutôi bukon? Tapi Nabi watèe geuwoe u rumoh cukup manja ngon Aisyah. Pernah Nabi saboh uroe deungon mie basa nyoe teungoh neupajoh bu, hana geubeuet glah ié lé Aisyah. Nabi hana geubi cok glah, geuseucok glah Aisyah jieb ié, geukalon intang teuh euncit bibi Aisyah, inan Nabi geutipèk bibi Nabi. Aisyah teusipu malu. Pernah saboh uroe Nabi kejar-kejar manja ngon Aisyah lam keubon kurma. Meungingat di Geumpang hana keubon kurma, nyang na lampôh pineung, nyang lampôh pineung nyan laju. Ya. Papa, na lampôh nyan laju. Namphom. Bèk itanyoe teuka tuha ka saboh saho, ka macik keudeh keue, abu cik keudeh keue, bèk. Nyoe malam nyoe nyang tuha-tuha woe cukéh keulai. Hai maksud lôn kuyue peugah-peugah haba. Hai ho teuh. Na kuampat. Na tingat keuh jameun mantong. Insya Allah akan gèt bandum-bandum putra nyang tainginkan meunyoe na ileumèe agama. Rumoh tangga cukup indah meunyoe na ileumèe agama. Aneuk seumayang, peurumoh seumayang, lakoe dan imum, mak na hawa lakoe jeuet keu imum. Na tom geudong imum lakoe nyang kana. Aneuk seuôt han hai, han seuôt. Lakoe dan imum, masya Allah. Saf. Ho teuma nyan lukôm kon meunan meunoe cara pakai. Lakoe dan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai Hamidum Majid. Ibaca doa lakoe peurumoh seuôt a. Oh mak, oh mak, mak lakoe neubaca doa na meuriruih bulèe na mak. Hana su goe. Hantom deungoe doa lakoe neuh. Kupeurunoe doa neuh, tem peurunoe lakoe neuh. Beutôi. Meunoe peurunoe doa lakoe. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzubika minal ma'siyati wa asbabiha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Berakhirnya doa nyang ibaca lakoe, berakhirlah dakwah malam nyoe. Kalau kupikir, pih dalam politik beuna akai bacut mah na meujan lé. Mak bèk lé neubeudôh. Kesimpulan nyang neupuwoe bak malam nyoe. Lam rangka memperingati Maulid Nabi, lahir Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, iktibar nyang pertama, lahir Nabi mempersatu umat, bèk lé pecah belah, tanyoe masyarakat Pulo Loih nyoe beugöt bèk lé paki-paki, bèk dawa-dawa. Nyang keudua, hebat tanyoe ureueng inong beureukat peujuangan Rasulullah, basahkan bibirmu wujud cintamu kepada Nabi dengan memperbanyak selawat. Di teungoh jahiliyah mabök zina adalah judi geupinah lé Nabi, maka tanyoe pemuda khususnya dan masyarakat gampông bèk na mabök, bèk na judi, bèk na zina, tanda wujud cinta kepada Nabi. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah neukeubah saboh amanah nyang paleng luar biasa, yakni Islam. Tugas tanyoe jaga Islam. Kiban jaga Islam? Bil ilmi hayatul Islam, hanya dengan beuet Islam akan udép. Meunyoe meunan, jak beuet, dengan tabeuet nyoe sama-sama tajaga agama, dengan ilmu nyoe tamuphom lé nyoe segala leungkap-leungkup kehidupan. Belajarlah ilmu fiqah nak sah ibadah, belajarlah ilmu tauhid nak taturi siapa yang kita sembah, belajarlah ilmu tasawuf nak tajaga putra nyang tapeubuet lam ibadah. Mudah-mudahan na manfaat keu pribadi lôn nyang sampaikan dan keupada geutanyoe ban bandum dan pendengar Radio Mutiara FM nyang lôn tuan peumulia. 10 jaroe ateueh ulèe lôn tuan lakèe meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Putra nyang na glue-glue sikrek dua lam dakwah, anggaplah ngon peuuet bu, han teuuet bu meuhana kuah. Maka nyan nyang glue-glue meuneukan neuanggap jeuet sebagai kuah, sebagai keureupuk mulieng nyang maksud lôn peuab bu keu droeneuh, han teuuet bu meuhana kuah. Maka teugeudi kuah keu ueng meuneukan, tabeue neumaklum. Nyan, jadi mak meutuwah, lidah lôn diciptakan lé Allah tanpa tulang, teupeh perasaan lam penyampaian, 10 jaroe ateueh ulèe lôn tuan lakèe meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.